Baik. Kalabân ucapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Hadirin Bapak Ibu sekalian, sè bhâdhân kaulâ hormati. Syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ka'dimma kasempadhân sore hari ka'dinto, Bapak Sahwan, Bapak Sahwan Irawan, tor jhughân Bapak Mathori Prabu Wijaya, Bapak Suhdi Rolis Bos Muda, tor jhughân Bapak Supardi. Ampon tekka hajat mabâdâ kerrabhân sapi tradisional Madura dalam rangka melestarikan budaya daerah sè ka'dimma aropa'aghi kerrabhân sapi tradisional. Sè saat sore hari mangkèn, Bapak Sahwan Irawan, Bapak Mathori Prabu Wijaya, Bapak Suhdi Rolis, tor jhughân Tarètan Supardi mabâdâ pertemuan kalabân hiburan Putri Family. Hadirin, ngèrèng acara ka'dinto bhâdhi èbukka' kalabân iringan sapi, èngghi ka'dinto Bintang Timur, ghâdhuwânèpon Bapak Mathori Prabu Wijaya tor jhughân Sahwan Irawan, sè ajhâjhuluk Sabbhâr Narèma. Diiringi kalabân tari dan juga gending Sello' Soca Merah. Monggo. Tos lu, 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 lu. Bârâmma? Arè kan katowana. Ghellâ' kan èjhâmangè sè laèn. Iyâ. Endâ'na jhâmangaghi Kang Mas Sahwan. Tor jhughân dâ' Mas Rian Ramayana, nama-nama sapi di timur. Oh iya, sudah di timur. Bârâmpa, Wan? Ampon tekka hajat Sahwan Irawan ghi, akarjâ du kalè mangkèn. Tor jhughân dâ' ka salèrana sè molja, Muhammad Effendi, SE, sarjana ekonomi. Sekali lagi, Muhammad Effendi, sarjana ekonomi, selaku sponsor acara dari Partai Demokrat dan juga calon DPRD Dapil 5, meliputi Kecamatan Batiputi, Batang-Batang, dan juga Daso. Sello' Soca Merah. Yuk. Tandhâ mata dâri dhika. Saparjhâlânanna. Kabârân, kabârân. Sello' Soca Merah. Tandhâ mata dâri dhika. Saparjhâlânanna bulâ ta' kèra loppa. Ya, Sahwan Irawan. Sakèng pon palangnga bulâ, sakèng bânnè pastèna, bulâ ta' pèsa bân dhika tadâ' lantaranna. Adhu pon palangnga bulâ. Sakèng bânnè pastèna, Adhu pon palak ngabulâ sakèng bânnè pastèna, bulâ tapèsa bân dhika tadâ' lantaranna. Mas Fendi, calon DPR dari Partai Demokrat. Nèko takdir pasti dari Allah sè kobâsa. Nèko bâdâ sutresna, Raja Sawer, soro kaadâ'. Nèko Sukti, bos muda ka Ramayana. Tello', adhu, soca mèra kaka' sè bâdâ è tanang kakè. Saparjhâlânan. Tekka hajat, Pak Sahwan. Ta' kèra. Lanjut. Lanjut. Ngèjhunga, yâ? Wah, ngèjhunga lu. Sambi ngantos sapèna Pak Sahwan. Ayo, ayo, mon ngèjhunga, Len. Lè'-kolè', lè'-kolè' ghâllu. Kabudiyân, kabudiyân. Ngèjhungana Sahwan Irawan. Sè èkoca' papana Bella. Tantona sè sabbhâr atè nèko apolong bân bulâ. Anèko apolong bân bulâ. Bulâ. Sahwan Irawan. Nèko Sahwan sè sabbhâr atè. Katowana dhung alèngka papan satèn. Bilâ Kariso, putra terbuang, Raja Singa persatuanna Kariso. Kariso jhughân pon ngèrèm jhughân Bardi. Raja Singa persatuanna, persatuanna. Ta' osa tako' Bardi, padâ maèlang. Bân bulâ padâ maèlang Ramayana. Dâli Laskar Kancajaya Nyi Surabhi, jhughân pon along. Ta' osa tako' Kak Suto, padâ maèlang. Salastarèna sapè ampon dâpa', manabi sapè dâri tèmor bebas sè kanja jogidhâ napa, tapè sapè bilâ dâpa' wajib ambu. Nèka, dâ' ka promotor kerap tradisional Madura, Bapak Amse. Enjâ' bisa. Para bapa' tor para èbhu, seppo anom kasembhâ'ân bhâdhân kaulâ. Saat mangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ narèma tugasan dâri salèrèpon Sahwan, jhughân salèrèpon Mat Hori sakancana ka'dinto, salèrèpon Duni, Arif, sè ka'dimma mator sakalangkong dâ' sadhâjâ pamilik sapè, sè ka'dimma panjhennengngan ampon èsto atè dâ' salèrèpon Mat Hori sakancaèpon hadir dâ' tempat ka'dinto kaangghuy mamennoè karmènèpon Mat Hori. Jhughân ta' lènjhâng lèbâr ator bhâdhân kaulâ parlo ngonèngaghi jhâjhuluk otabâ ngonèngaghiyâ sè nangghâ' arè mangkèn ka'dinto sè mabâdâ karamèyan arè mangkèn, Bintang Timur. Sahwan Matohori dâri Dhisa Topote Lao', Kecamatan Batu Putih, sè nomer 2, Putra Monas. Tuni, Batu Putih Lao', Kecamatan Batu Putih, nomer 3 ka'dinto Joko Meleng Arif dâri Dhisa Batu Putih Lao', Kecamatan Batu Putih. Lah, nèka mènta gendhing napa, ghi? Polong jârèya. Ya, gendhing jârèya. Iyâ, saggung-saggung rowa, Bu. Iyâ. Saggung. Nong, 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 nong. Nèka sapè Bintang Timur. Sè andi' tantona Sahwan Mat Hori. Bintang Timur, keduwâna dong alè' Asaloy. Napè polè Putra Monas sè andi' tantona nèko Tuni. Sakancaèpon agoyang, sakancaèpon abhângèrèm, sakalangkong pangèstona, sakalangkong pangèstona. Rowa sapè sè Joko Meleng, sè andi' tantona Arif, Arif. Bintang Timur malar moghâ tetep jaya. Bintang Timur Putra Monas padâ bâdâ Joko Meleng. Bilâ satuan mandhâr jhâjhâ'ân Bintang Timur sè sabbhân atè. Sènga'. Ya, Bendrung si kacator. Mat Hori. Apa polè lè'na sampon? Tan Mat Hori. Lersèt, lersèt. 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 Sapè, rèng? Sapè, rèng? Lersèt, lersèt. Mata tè malem. Putra kembar Mas Odiat. Anwari ma' sakarang kèng ghilè'. Mojhi alè', kaulâ mojhi Anwari. Putra kembar Karangkèng tetep teppa jhâjhâ. Rian, nyamana Rian. Putri Fadli dhâddhi saksèna Anwar. Putri Fadli dhâddhi saksèna. Dhâddhi saksèna. Langkong dâ' salèrèpon Surahwan. Surahwan Musaid, nèka kanca ghâllu. Putra kembar Anwari, kok karangkèng. Kajungilan maksudnya, madhâ kajungi seratin. Sapè putra kembar para mogalan, tetep bâjâ Anwari karangkèng. Rowa sapè mafia pèsèng. Wa' sè andi' tantona Yoyon. Walwa. Pak Yoyon. Mafia pisang, eh. Rowa putra kembar. Sè andi' Anwari, Anwari. Mbak Mu'alwa. Pacepet, Bi, sè dâri tèmor. Nagan sapè kènè', tantona ghi' rajâ'â, mafia pisang, tari. Partai Demokrat, Lè', Mamat Pendi. Along polong. Rasana senneng. Yuk, yuk. Along polongan. Ya, eh. Polongan. Cècèr, Lè', sakodhi'. Mas Odia. Kèjhungi. Embana Bella. Nèko pola ngèrèm. Rowa sawan bâdâ è dâjâ Saèdin. Sahwan Irawan. Tengka hajat satèya Sahwan nangghâ' Putri Family, ko. Akar jâ du kalè, sè sabbhâr atè Sahwan. Rowa sapèlè, putra kembar Andi. Bân karangkèng. Saèdi. Anèka tari la pindha. Apolong bân bulâ. Bulâ. Sakanca panabhungaè, Lè', nalèka pon padâ ngèra. Tari bos tembakau, Lè'. Mafia pisang. Mafia pisang. Rowa sè lao', Mbak Mu'alwa. Engko' bâdâ kalabân dhâng-ghedhâng bân kalabân tamyis. Rowa èsoting bân Ramayana èson sè barong. Hiburanna Putri Family Sudirolis. Taon dâteng tarnangghâ'â polè. Amin. Bintang Timur. Panitia ta' jogel. Tak kenal rugi demi hobi, Koko. Bahir nèka jhughân, nèka Bahir. Jhâjhâlân lon-lonan putra kembar. Masodia pontos-santosan Anwari, pontos-santosan Karangkeng. Kok jhâmangè, Bul? Yuk, mafia pisan. Stop, Saronen. Ayo, kahadâ', kahadâ'. Stop. Lorè, Pak. Ma' sapèna, Gek, jet, ya. Stop, stop. Nah. Sapèna, ya, ma' timpang, para rabu, para hadirin pengunjung sè bhâdhân kaulâ hormati. Sapè sè mongging dâjâ ka'dinto. Sapè sè ajhujhuluk Putra Kembar. Ghâdhuwânèpon Bapak Ahwari. Sè dhâri Anwari, sè dhâri Karangkeng nèka. Tor jhughân sapè sè mongging lao', èngghi ka'dinto mafia pisan. Ghâdhuwânèpon Pak Yoyon, Nyonya Mu'alwa. Sèr kèsèran. Sè dhâri To Potè Lao'. Kalabân gendhing, sèr kèsèran sagghung. Biyasana rè mon tuan rumana sè biru. Ayo, Yon, kadâ', Yon. Sè biru, Yon. Asik. Mafia pisan digoyang, dong. Asik, Bro. Ramayana, Bro. Asik. Syuting Ramayana, syuting Rolis. Asik. Iya, Bang. Ada sekarang. Ser. Pak Kalimun Tamyiz. Manis. Kabuto, Pak Kalimun Tamyiz. Dâng lajâna daunna nangka, daunna nangka, kèr-pèkkèran atè nangès mafia pisan. Dâng bhâjângan pasang kutika. Padâ mafia pisan. Rowa putra kembar pon padâ bâdâ. Padâ bâdâ. Sakalangkong pangèstona Bâ' Mu'alwa. Rowa èso kembar pon padâ bâdâ. Anèka tarè dhâri Tamidung Makbul. Along-polong bân sèto-lato. Sèto-lato. Bilâ mèsem macaltong atè rèng Tamidung. Dubâ' sapa sè andi' lakè. Stop. Kalangkong. Gunung Sari, lanjut. Gunung Sari sè kacator. Kalangkong, è tèmor, pa-empa', pa-empa', pa-empa' palèng sakonè'. Pa-empa' palèng sakonè'. Ta' langkong pa-empa' palèng sakonè'. Pamaso' sè bâdâ è tèmorra, ta' langkong, ta' malem. Pa' empa' palèng sakonè', mon moso' lèma' ghi. Bâdâ jhâlân ma' ola-onan, Lè', ma' ola-onan. Ola-onan. Mon moso' palèng lèma', ta' moso' pa' empa'. Ma' ollè maburu polè. Yâ. Ayo, mungkin kita. Saya catat, Pak. Senggerek, Lè', mbak locot bae. Mbok èrèm marèng jhârânan. Suka marèng jhârânan. Ca'na soro nyorotin ka budi. Hah? Iyâ.